Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Дагъустандин халкьарин садвилин суварин къаршидиз передача башламишзава. Къе и чи передачада иштиракзава Дагъустандин халкьарин пуд лагьай съездин делегатар хьайи, гьана иштирак авур халкьдин муаллим Алхасова Небила, шаир ва муаллим Гьуьсейнов Гьуьсейн муаллимди, Жамалдинов Вадим шаирди ва гьабурукай галаз за. Ине пака чи Дагъустандин халкьари вирида азад югъ яз, кӀвалах квачир югъ яз, Дагъустандин халкьарин арада дуствилин сувар къейд ийизва. И мярекатар вири районра, вири хуьрера, шегьерра, Дагъустандин вичин меркезда ва Дербентда ибур суварар кьиле фида. И сувар арадал атунин карда квелай башламиш хьанва лагьана хьайитӀа, гьадалай вилик за генани лугьун, республикадин кьил, президент Магомедов Абдусалам тир ва гьаниз Россияда, Россиядин гьукуматдин векил Хлопонинни иштирак авуна, съезд башламишдайла, чи районда 60-дай гъана жуьреба-жуьре хилера кӀвалахзавай, чпиз хизандин арада еке гьуьрмет авай, чпелай хъсан чешне къалурзавай, общественный уьмуьрда иштиракзавай делегатар 60-далай виниз иштирак авуна. А съездда 3000-дай гъана Дагъустандин вири хуьрера, вири районра, гьа са вахтунда Дагъустандилай къецепата авай чкайрани исятда чи республикадин кьил Абдулатиповани гьана иштирак авуна гьа съездда. А съезддал доклад авурди президент Магомедов Абдусалам тир ва гьана приветственный гафар, мубаракдин гафар гуз Хлопонин экъечӀна, Абдулатипов ва хейлин маса юлдашар экъечӀна. И съезд пуд лагьайди хьанва, гьамани кьиле фена 15 лагьай декабрдиз, 2010 лагьай йисан. Гьадалай вилик за куь фикирдиз гъин хьи, сад лагьай съезд кьиле фенва 1920 лагьай йисуз Буйнакск шегьерда, Темирхан-Шуреда, Дагъустанда автономия объявить ийиз Сталин атай вахтунда. Кьвед лагьай съезд хьана 92 лагьай йисуз, 1900. Имни макьсад хьана тешкилни СССР чкӀана, гьар са республикади вичин чӀехивал ийидай вахтунда кьиле фена. Ва пуд лагьай съезд 2010 лагьай йисуз кьиле тухунин себеб ам тир хьи, Дагъустанда экстремизмдин кьил хкажнава, жуьреба-жуьре халкьари и пад, а пад язава, гьахьтин векилри, и кӀвалахар тахьун паталди чун гьамиша Дагъустандин халкьар санал стхаяр хьиз тешкил хьанва. АтӀа девирдилай инихъди са тике фу тӀуьрбур. Гьа са вахтунда и съездрин кьилин макьсад квелай башламишнава хьайитӀа, 1741 лагьай йисуз 1000-дай гъана яракьлу къуватар, аскерар галаз Надир шагь атана, куьне тир хуьрера яд рекьиз, хуьрериз цӀай яз фена, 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 амма ада андалалди агакьай вахтунда а патахъай, а миллетар Дагъустандин и патахъай чи лезгияр, табасар, ибур санал кӀватӀ хьана, и душмандиз ахьтин ягъун хиве кьуна хьи, гьатта Надир шагьди лагьана, эгер келледа затӀ авачир пачагь хьайитӀа, лезгийрихъ галаз фена, гьа вадед виридаз лезгияр зава, лезгийрихъ тахьана. Гила и съездал рахунарни гзаф хьана, хийирлу рахунар хьана. Гьанал и съездда иштирак авур куь гьуьрметлу юлдашрикай за сифте Дагъустандин халкьдин муаллим ва хейлин йисара бегьерлудаказ Куьрхуьруьн кьвед лагьай школада зегьмет чӀугур, вичелай чешне къалурзавай Небиуллагь муаллимдиз гузва. Заз кӀанзавай хьи, куь гьа съезддал гьакӀ фена акъуднавайбур тушир, гьаникай вуч метлеб хкатна, куь фикирар гьихьтинбур ятӀа гьана кӀанзава. Чухсагъул. Эхь, за иштиракна гьа пулдай съезддал, яб акална вири выступленийрихъ, докладрихъ, лап бегенмиш хьана акъудай резолюцийрихъ, хъсан содержательный тир, чи гележег патал, чи халкьдин садвал, дуствал хуьн патал сабар гьахьтин менфят авай ихтилатар лагьана, выводар авуна, резолюцияр туькӀуьрна. Ва гьадалай кьулухъни алахъна Мегьамедсалам Магомедов, гьа резолюциядин пунктар уьмуьрда кьилиз тухун паталди. Ну, гьаникай вывод авуна кӀанзава чна, авуна, гьар са касди вичи кӀвалахзавай хиле, гьихьтин гьадакай выводар авуна, гьа резолюцияр, гьа решенияр гьана кьабулнава, чна гьикӀ уьмуьрда внедрятьдатӀа. Зунни как муаллим яз, как учитель яз хтана тухвайди школадини соответствующий мероприятие гъавурда туна чи вилик акъвазнавай везифайрин ва гьикӀ чна тарс тербиядихъ галаз постоянно алакъада аваз тухвана кӀанда. Чна вирида меслят авуна хьи, аслу тушиз тухузвай предметдилай, математика хьуй, русский, история, муькуь физика, гьи предмет хьайитӀани учительди 1-2 минут хотя бы желбайин тербиядин кӀвалахдиз. Яни чи гьукуматда вири ахьтин миллетрин, халкьарин арада садвал хьун патал, дуствал хьун патал. Вучиз лагьайтӀа чӀехи пай гьа школада гузвай тербиядилай аслу язва нетижа гележегда. Эгер чна сад садал натравитиз хьана хьайитӀа, дуьз тербия тагана хьайитӀа, абур чӀехи хьайилани школа куьтягьна, гьабурун арада гьахьтин дуствал жедач, хатурун жедач. ГьакӀ хьайила чна гьа кӀвалах гьахьтин эцигна хъсандиз муаллимрин арада и соответствующий кӀвалах тухвана, аялрин арадани гьа кӀвалах чна кьилиз акъудна. И постоянно исятдани продолжатьзавайди гьа кӀвалах тухуниз. Ам гзаф гьахьтин хьана кӀанзавай кӀвалах язва. Халкьар лагьана хьана хьайитӀа, вири халкьар чи Дагъустанда я, кьулу халкьар я. Арада авазвайди гьакӀни дуствал. Чи Нариман Шамсудинович, чи глава, чи гзаф кӀвалах тухузва халкьдин дуланажагъвал, гьабурун гележег хъсан хьун патахъай, гьам образование, гьам медицина хъсан хьун патахъай гзаф. Авай планар хъсанбур я, туькӀуьрнавайбуру. ЯтӀани самбар кӀвалах тухузва. Чал алай кӀвалах чна халкьдин арада дуствал хьун патахъай, садвал хьун патахъай, хъсан яшамиш хьун патахъай чна ялда вирида. Мам чешне тушни, бес чи районда са шумудни са жуьре Дагъустандин миллетрин векилар ава. Язва. Урусатдин маса регионрай гзаф векилар ава. Им а флан кас я, им аварви я, им даргиви я, ам ляз чи лезгидик лугьудай ихьтин хесет. Чи арада совещанияр гьикьван хьана гьа миллетрин санал тир. Исятда месела, школадин директорар кваз маса миллетрикай чна кьазва чаз. Миллет авач, чна разница тазвач. Чаз дуст халкьар я ман чун. Дуьз я. ГьакӀ кьиле тухузва. Гьелбетда, гьар са вакъиа тарихдихъ галаз алакъалу я, Гьуьсейн муаллим. Куь патахъай фу амайтӀа, Дагъустандин тарих кхьенвайди Гьасан эфенди я. Гьада Дагъустандин тарих кхьидайла, гьатта девирдилай инихъди ада къейд авунва, гьи девирда гьихьтин политика тухванва, гьи касди гьинихъ ялнава, гьим гьахъ я, гьим батӀул я, ам гила халкьди лугьуда, тарихдихъ галаз алакъалу я. Имни и чи съездни, пака чна къаршима са съездни, инал лагьайвал, Надир шагь къведалдини, ата маса гьукуматрай, къачур чна, арабар атана, туьрквер атана, гьабурулай вилик гуьгъуьниз, аскурди, татар-монголский иги атана, гьадалай гуьгъуьниз Надир шагьар атана. Ибур гила кьилди-кьилди хуьрера еке тир, ихьтин армия авай тушир, сад-вад кас тир саружа гвайди, ана 100000 гила армия галаз яракьлу атайла, хуьре гила вучиз кьван, яни муьтӀуьгъдикай абур кьена, хуьруьз цӀай язавай тир ман. Ну, им эхирда чир хьана кӀанда, гьар са гьукуматдиз кьилив фан завадаз чир жеда, Дагъустандив эгечӀун хаталу я. ГъвечӀи-гъвечӀи миллетар ятӀани, абур кьилдибур туш, абур бедендин гъилер, тупӀар гьикӀ ятӀа, сад тир Дагъустандиз са миллет хьиз, са хизан хьиз яшамиш жезвайди я. И тарихдихъ галаз и кӀвалах хьуникай себебни чна и съездар арадал гъун, лугьузвайди бубайри, регъ алегъайла, гьам гьалкьидалди саз хъия. Им чнани чи халкьдин арада гьикьадар дуствал аватӀани, гьикьадар чун истемлин яшамиш жезватӀани, ну гьам тикрарникай, яни молитва от повторения не стареет лагьайвал, и хъсан ихтилатар тикрарникай абур хъуьруьз жезвай туш. ГьакӀ куьнени иштирак авурди я. Квез гьасият тухун гьикӀ акуна, гьана иштирак авуна, гьанихъ яб акалайла куь фикирар гьихьтинбур я? Сажидин муаллим, заз гатӀуниз кӀанзава съездилай туш, заз гатӀуниз кӀанзава тӀимил кьван дериндиз фена чи историядиз. 19 лагьай векда, сифте кьиляй, ам лагьайтӀа 30 лагьай йисара, Дагъустанда национально-освободительный дяве физвай тир, урусдиз акси тушиз ва гьакӀа царский Россиядиз гьада кьиле авайди Мегьамед Ярагъи тир. Мегьамед Ярагъиди дяве тухузвай тир, имамни гьада тайинарна, сад лагьай имам тайинарна, гатӀунна дяве. Гьа дяведин кьиле аваз садан лугьузвай тушир хьи, Мегьамед Ярагъи лезги я, авар я, дарги я, дагъустанви лугьузвай тир. Вот, гьа дяведин кьиле аваз, и амани эверни тир, гьа вахтунда пачагьвал авун тушир Дагъустанда, азадвалдикай ихтилатзавай тир. Азадвал халкьариз, вири миллетриз Дагъустандин азадвал жедайвал, азадвал, руьгьдин азадвал виридалайни сифте. Гьа вахтунда Мегьамед Ярагъидин са эвер авай тир, лукӀарин дуьадиз Аллагьдизни ван къведач. Гьам гьакӀ лагьай гаф хьи, са ни ятӀа лукӀ ятӀа, гьам Аллагьдиз ван къведач, гьа и эвер гваз авай тир. Вот, ахпа чаз чизва и чи историядиз Мегьамед Ярагъи аватна авар патара, гьа гьанани акси акъвазнава, гьа ихьтин азадвилиз мешатизвайбуруз, Урусатдиз, Урусатдин царизмдиз. Ахпа гьа гьана Авристанда 1838 лагьай йисуз Мегьамед Ярагъи рагьметдиз фена, гьа гьана кучудна ама, гьа гьана мавзолей ава. И йикъара чун фена зиярат хьанва Саграталида, гзаф хъсан кьабулна гьана. Жемятди ихтилатар хьана, гьакьван гьабуруз, са вахтунда абуру лугьузвай туш хьи, Мегьамед Ярагъи лезги я, ам маса миллет я, дагъустанви я, инсан я, гьахьтин и адан Дагъустандиз гьа герек вахтунда акъвазна кьиле ихьтин дяве тухвана азадвал патал. Ахпа гила история чун хтайтӀа, Мегьамед Салам Мегьамедалиевич президент Дагъустан хьайила, виридалайни сифте районрикай сад лагьай райондиз ам атайди я чи райондиз. Сулейман-Стальский райондиз атана. И гьанал на ихтилатна Сажидин муаллим, вот, Гьасан эфендикай, Асари Дагъустандикай, ам фидайла ина ахъаз, водовод ахъазвай тир, Садакенский водовод, атана музейдиз. Атана музейдиз, ихьтин чӀехи тир гьуьрмет авуна и памятдиз, и рикӀел хкана Гьасан эфенди, вучиз лагьайтӀа ам я лагьана са мадни инал лезги ваъ, гьа Дагъустан. ГьикӀ ятӀа Мегьамед Ярагъи кьиле авайтӀа, дяве тухудайла, азадвал патал гьакӀа, через, это, са 40 йисалай гьадалай кьулухъ гатӀунна гьа гьахьтин дяве Дагъустанда тухуз уже маса рекьяй, и школа патахъай рекьяй, чи илимвилин патахъай, алимвилин патахъай, школаяр ахъайдайвал, светский школаяр ахъайдайвал, гьадан хтулди, Гьасан эфенди тухвана. Вот. Им хьи башдан, идан значение, идан фикир лап зурба тир яз, атана музейдиз, доброжелательный хьи, чӀехи интерес аваз. Как раз чна гьана, гьа вахтунда са цӀийи тир книга записей авай чаз, зурба ихьтин гьам ава, исятда сад лагьай запись ана вичин рикӀе авай ихтилатар, чими ихтилатар, Гьасан эфенди патал, вири халкь патал, Дагъустан патал авур тир Мегьамед-Салам Мегьамед-Али Алиевича. Съезд гьадалай кьулухъ, гьам хьана са вад-ругуд варз алатна, хьана Каспийскда пуд лагьай съезд, декабрдиз хьана, Сажидин муаллим лагьайвал, съезд, ихьтин чӀехи съезд, са вахтунда хьайи туш 2000 касдилай гзаф съезд авай. И са кӀвалах за ахтармишнава и съездал. Чаз чизва вири ихьтин съездар гьазурзавайди я, гьакимри гьазурзавайди я, правительство гьазурзавайди я ман, ахпа гьана ихьтин регламент, строгий регламент аваз, акси рахунар ийидач, вири рахада, гьукумат патахъай, правительство патахъай рахада. Гьакьван ихьтин оппозиционный съездни тир ам. Гьарда вичин кӀандай ихтилатни лугьузвай ам, мешать садани ийизвачир ихтилатриз. Вучиз лагьайтӀа, вот, гатӀунвай ихьтин, гьикӀ лугьун за квез, азадвилин мад са цӀийи этап гатӀунвай ам Дагъустанда. Резолюциярни кьабулна, гьа, именно гьа и съездал указом, Мегьамед-Салам Мегьамед-Алиевич указдал тайинарнавайди я Единство народов Дагестана, Дагъустан халкьарин, значит, садвал тайинарна и съездал. Гьар са сентябрдиз, 15 лагьай сентябрдиз Сажидин муаллимди историяни лагьана. Хьи башдан, и съездал ихтилатар гзаф хьана, ихтилатарни идалай сад-садаз мешать авур туш, вичиз кӀандай кьван ихтилатарни, даже бязи вахтара регламент нарушать ийизвай, гьадазни акьван яб гузвачир, килигзавачир. Но Сажидин муаллимди инал лагьайвал, экстремизм как раз а вахтунда хъсандиз худ гьатнавай вахт тир, идаз чӀехи тир къиметни ганана, дявени тухуда лагьана, экстремизмдиз акси яз. Заз мад са гъвечӀи ихьтин ихтилатар ийиз кӀанзава, исятда гила чун хтанва, пака День единства народа Дагестана жезва, и гьар миллетдиз, гьар са халкьдиз Дагъустанда авайди чпин традицияр ава, чпин къайдаяр ава, гьабур гьарда вич хуьзвайди я ман, но авайди я общий традицияр дагъустанвидин, ихьтин традиция единства, дружбы, инал чна ихтилатарни авурла ма, инал вири жемят дагъустанвияр, простой халкь, сад-садаз дустар я, хвана-хваяр я, чӀехи тир, чи арада вири хъсан меслятни авайди я, заз вири миллетрай дустар авайди я ман, гьа аварар, даргияр, абур, муькуьбур. Ахпа къведайла, и музейдикай ихтилат авуртӀа, музейдизни гзаф инсанар къвезва, вири миллетар къвезва. Гьа районра, Гунибский район, Цумадинский район, Гунибский, Чародинский районра, Хунзахский райондай накь вилик атанвай иниз, вот, Дарги районрай атанвай, вот. Абуруз за инал къалурзава, Гьасан эфендидин выдержка ва слов кхьена, тӀварар кьазва алимрин, муаллимрин, амачирбуру дагъустанви ва исятда гьа вуч яшамиш жезвай, вичи ктаб кхьизвай вахтунда авайбурун тӀварар кьазва ман. За атайбурувай хабар кьазва, виридалайни сифте масана атайбурувай. И авар районра, Даргин район. Килиг кван и списокда куь абур аватӀа, куь векилар, векилар аватӀа, куь чӀехи бубаяр, ата бубаяр аватӀа. И алатай вацра атана музейдиз председатель фонда имама Шамиля Омаров, этот, Гаджиев Омар Гьусейн. Гьадахъ галаз санал ава Абдулхабиров Мегьамед, Магомед, квез известный ам я, политолог, писатель, политолог ма. Атана абур, зани гьа гьабуруз, масабуруз лугьудай хьиз лагьана, килиг кван ина куь хуьруьнвияр аватӀа ина. И килигна Амар Гьусейн, вагь, вот же мой прадед, лагьана, это, Мегьамед Юсуф Салтинский, абур Салтадай я, Гунибский районда. Акуна, ахьтин шад хьана гзаф. Хъфена ибур чпин кӀвализ, гьана Салтадай зенг ийиз заз Амар Гьусейна, знаешь, Гусейн, лугьузва, благодаря этому музею у нас идея возникла поднять мавзолей над прахом нашего прадеда. Мы пригласим вас на этот праздник. Чухсагъул заз, спасибо вам. Вот. Гьа икӀ и арада, чи арада, вири Дагъустан миллетрин арада авайди я дуствал. Ну, са патахъай и чи Дагъустан са ихьтин ам ава ман, недостаток икӀ я, Сажидин муаллим, недостаток. Кимивал. И кимивал ава, гьамиша вуж акуртӀани Дагъустанда, гьам чи гевидик акатнавайди я. Чириз кӀанзава ам гьи миллет ятӀа. Чириз кӀанзава чаз. Атана чаз, сад, атана чи гьуьрметлу Имам Музамудиновичахъ галаз кьве кас атана. Ахпа заз интигьай интерес хьана, вучиз, конечно, за хабар кьана ма, ты из какого района, лугьузва за адаз. Я аварец, говорит. Район таркьазва чаз. АтӀана вичин миллет лугьузва. Аварец ма, ахпа хъуьрена вири, вот. Но, тем не менее, гьарда вичин хвен кӀанзавайди я, миллетдин, абур хъсан ихьтин адетар хвен кӀанзавайди я, гьикӀ ятӀани, гьа вири арада, чи вирибуру чӀехи тир дуствал санани авачир дуствал авайди дагъустанвийрин арада, са вахтундани дагъустанвияр сад-садахъ галаз дяведа хьайи туш, чи дагъустанвий миллетар хьайи туш. Къвезвай масанар, къвезвай душманар, къвезвай гьалдиз сад-сад хьайиди, гьабурувай гьалдиз хьайи туш. Ада, Гьуьсейн муаллим, чи Сидасан бубадиз сифте гъайи юлдаш аварка я. Ишигъ Жамаловар, жагъурчияр. Гьа авар жуван авайдини тереф авачир. Кьвед лагьайди, Дагъустандин халкьарин арада дуствал авани авачни чирун паталди, ина гьаждал фидайди хьиз, атана кӀанда Гьасан эфендидин музейдиз, гьанал квез вилералди аквазва гьихьтин дуствал хуьзватӀа чи лезги халкьари, чи Дагъустандин халкьари. Гьана лагьайвал, ам аварви ада шикил герек авач лагьай чка авач. Эгер къенлай кьулухъни чун гьакӀа тербияламиш хьанва чаз чи дидейри, чи бубайри ганвай тербия, анжах дуствилин, анжах гьуьрметдин ганвайди я. И кӀвалахда чна гзаф шадвал ийизва. Гьа са вахтунда, Вадим стха, вун шаир я, ну, халкьдин арада ава, вун совет старейшиндин, Герейхан совхоздин кьил я. Ам Герейхан совхоз и Кьасумхуьруьн алатайла еке тир, цӀийиз арадал атанвай отделенияр ава, гьадаз гила хуьр лугьузва. Адаз вичин бине советрин гьукумат башламишнаватӀани, ана хейлин миллетрин векилар ава. Гьана лугьуз жедач, чи лезгийрикай гзаф районрин векилар ава. Вот ибурун арада куьне куь тухузвай собранияра, гьахьтин маса ихьтин совещанияра вуч аватӀани, ийизвай ихтилат дуствиликай, гьуьрметлувиликай я, тахьайтӀа гъетягъай атанвай Герейхан совхозда кьил хкаж жедач, гьуьрмет авачиртӀа. Куьнени иштирак авуна, квез гьихьтин метлеб хкатна и пуд лагьай съезд, вун заз ван хьайивал, и 16 лагьай йисузни фенва съезддиз, вуч съезд туш ма, совещаниеда. Заз кӀанзавай хьи, куьне куь фикир, и пуд лагьай съезддал квез вуч хийир жагъанатӀа гьадакай. Дугъриданни, и пуд лагьай съезд тасдикьарна президент Мегьамед Салам девирда. Амма гзаф маналуди хьанва. Гьаниз пригласить авунвай инсанар, чи райондай еке делегация фена, гьаниз са вуж ятӀани тушир фенвайди, вири хъсан хизанра, вичин тербия авай, обществода гьуьрмет-хатур авай, кӀвалера, кӀвалахрилай фенвай тир, гьабурни вири идарайра хкяна, халкьди, а флан-флан ксарилай фенвай тир. Гьа, Съездал лагьайтӀа, вири авур ихтилатар, халкь паталди кьабулнавай резолюцияр вири халкьдиз уьмуьрда кечирмишдай маналу резолюцияр хьана. СССР чкӀайдалай кьулухъ чаз аквазва Дагъустанда ва масанра хьиз гьихьтин къалабулухвилер хьана, зидвилер хьана, ида, ада, инихъай, анихъай къвез гьадриз Дагъустан икӀ я, Дагъустан атӀа хьтинди я ва зи яшда, зи уже 75 йис хьанва, заз Дагъустандин халкьди ам авар я, ам лезги я, ам дарги я лагьана заз ван атӀай туш. Гьи вахтунда хьайитӀани, гьина хьайитӀани, кӀеве атӀа вахтунда гьабуру чеб вахар, стхаяр лагьана сад-садаз куьмек гузвайбур я. Эгер чун дакӀанбуру, экстремистри, маса структурайри чун къакъудиз кӀанз са вуч ийиз алахъайтӀа, Дагъустандин халкь чаз чпивай акъатдай туш. Заз вуч лугьуз кӀанзава исятда? Зун къачун чна чи район. Килига виликрай гьикӀ авай тиртӀа, гила гьикӀ авай тиртӀа. Гьукумат чкӀайдалай кьулухъ, са гъафлун вахтундалди гьукуматда и райондин къене чи бязи кӀвалахар яваш хьана. Яваш хьана. Ну, гьамани мумкинвилер авачир, или са низ ятӀа вуч ятӀа ийиз кӀан хьайи, гьарда вичин борьба за власть тир. Ну, эхиримжи вахтара райондин къене заз аквазва гьихьтин культурадин кӀвалахар, медицинадин кӀвалахар, тербиядин кӀвалахар, Нариман Шамсудиновичан школайра ийизвай кӀвалахар. АтӀа чи иски адетар арарал хкунар, гьам чи культура, чи халкьдин адетар чи арадай акъат тавун паталди, чна чун хуьн паталди, чахъ адалат хьун паталди ийизвай кӀвалахар я. Къачун чна инал алай чи Шарвилидин эпос, Шарвили лугьузва. Са бязибуру лугьузва хьи, Шарвили ятӀани ва Шарвили вуч ислягь халкьдин руьгь, халкь кӀандай, халкь хуьдай, патриотический инсан тир. Масадаз муьтӀуьгъ тахьанвай, садаз муьтӀуьгъ тахьанвай халкьдин пагьливан, халкь хуьзвай кас тир. Чил хуьзвай, чӀал хуьзвай. Чил хуьзвай, чӀал хуьзвай. Ну, бязи гъавурдик квачирбур яда, икӀ хьана, атӀа хьана, Шарвили ва эгер чахъ Шарвилияр, Гьасан эфендияр, Сулейманар хьаначиртӀа, и лезги чилни амукьдачир, лезги халкьни амукьдачир. Заз аквазва исятда и гьукумат чкӀайдалай кьулухъ, кӀвалахар хуьрера авача, жезвача, физва патара, аквазва хтай вахтунда урус тӀварар рахазва, урусламиш жезва. Ну, гьабурни чара авачиз жезвай кӀвалахар я. Надир стха, куь Герейхан совхозда, исятда Герейханан хуьре маса миллетар гзаф авани? Чи Герейханован совхозда виликра, зун 61 лагьай йисуз хтайди я Герейханован совхоздиз, сабар урус тийифаяр гзаф авай тир. Конторадани авай тир, школадани авай тир. Ябуру хъсан халкьдин арада гьуьрметни авайбур тир. Гьабуру чи халкьдиз са патахъай гьикӀ ятӀани чпин грамотностдин патахъай, культурадин патахъай дуьз рехъ къалурзавай инсанар тир. Исятда чи ана зал аварар ава, даргияр ава, ну, маса тийифаярни ава, чи халкьдин арада урусарни ава, ва мадни ава, ну, чна гьабур, им аварис я, им дарги я, гьана эвленмиш хьанвайбур ава, переселение хьанвайбур ава, чна са тафаватни гьабурал твазвай туш. За Герейханован хуьре уже пуд лугьудай советдихъ галаз кӀвалахзава, председатель совета старейшин яз, хуьре физвай мероприятияр, аялрин бахчада, школада тухузвай чна вагьабистриз, террористриз тухузвай мероприятияр. Постоянно за иштиракни ийизвайди я, жувагайди я патриотический рекьяй, жегьилриз тербияламишун рекьяй жедай ихтилатар ийизвайди я, абурухъ галаз собеседованияр тухузвайди я, гъавурдик квачирбур дуьз рехъ къалурзавайди я. ГьакӀ хьайила за уже пуд лагьайдахъ галаз кӀвалахни ийизва. Совхоз вуч? Алай девирдиз тамашайла, конечно, дегишвилер сабар хьанва, хъсанвилихъ фенвай кӀвалахар авача, ва абур гана маса чкӀанва, атӀа муькуьди. Но гьикӀ ятӀани, алай вахтунда райондин руководстводи и кӀвалахриз внимание гузва, жезва вичин райондин масштабда алакьзавай кӀвалахри, жеда адаз куьмек гузва. Райондин къене килига, Нариман Шамсудинович хьайидалай кьулухъ, шумуд яслияр эцигнава, школаяр эцигнава, шумуд куьчеяр агъана къачуз ЦӀийи хуьре, кӀанва шумуд асфальтировать авуна, алахъзава, къенлай кьулухъни чи халкьди вирида сад хьиз гъил гъиле кьуна, гьукуматдихъ галаз, район, Дагъустандин халкьдихъ галаз дуствилин рекье кӀвалахдайди. Чухсагъул, Вадим стха. Гьелбетда, са шумудра къарагъардай месэла, анал алай чешне кьилди чун яшамиш жеда, Дагъустандин халкьари, чун анжах хьи Россиядихъ галаз. Чи садвал, чна чун хуьн лагьай кӀвалах, чун Россиядин составдик кумукьун хийирлуди тирди къалурна, са патахъни кьилди яшамиш хьана, чавай кьил-кьилиз гъиз жедай туш, чахъ Урусатдин пачагьдин куьмек галачиз. ГьакӀ хьайила, Набиуллагь муаллим, квез ихьтин алава лугьудай гаф-чӀал, фикирдиз хцай шей аватӀа. За вуч лугьуда, инал чи гатӀал хьуни за чида са жуьредин ахьтин тербиядин кӀвалах хъсанарда, гьам школайра, гьам районда. Гьарда вуч лагьай чкада хъсан кӀвалахна кӀанда. Им чи патай жезва куьмек чи руководстводиз райондин, кьиле Нариман Шамсудиновичаз. Чна зегьмет чӀугуна. Гафарихъ галаз крарни жеда. Крарни жедайвал. Ну, чаз кӀанзавай са вил ахъайна республикадини, гьа планар чи руководстводи составитьна, кьилиз фин патал полностью са жуьре поддержка хьанайтӀа. Исен муаллим, вуз кӀана ихьтин са. За са ихтилат инал Вадим стхади ихтилатна, и Шарвили сувар патахъай, зи рикӀел атана, ихтилат хьайидалай кьулухъ. Чаз са анал, са гатӀал хьанвай чкадал, анал гзаф пай авайбур тир, диндин инсанар ма. Ну, гьарда вичин ихтилат ийизвайди кьван. Сада лагьана, и Шарвили сувар ялд авуна Ахцегьа лезгин тушир ма гьам. Ана ида отвлекать ийизвайди молодёжь диндикай. Ахпа и совещание тушир, са гатӀал хьанвай чка тир ама. Ахпа за и куьтягь хьайила за къекъвен-къекъвен жагъанзава ма гьам, ана гзаф инсанар ава ама. Салам алейк, алейк салам, акуна ихтилатар, ихьтин доброжелательный ихтилатар, ихьтин общий ихтилатар. Ахпа за адаз лагьана, тир лагьана за на празднике Шарвили был когда-нибудь? Не был. Я тебя приглашаю, лагьана за, в будущем году. Фена ам цӀи гьаниз. Фена гьанал чун акуна, ахпа ялда, извини, ялда. Извини, я ошибся. Это такой же праздник, такой праздник, это праздник общих всех народов. Ана гьа суварик са лезги районар тушир авайди, муькуь районарни ава ана. Муькуь лезги тушир районарни ава. ГьакӀ гьа сувари, гьа суварар гьикьван гзаф хьайитӀа, чи санал жедай суварар мани хъсан я. Дуствал гьикьван гзаф хьайитӀа. Хъсан я ман. Ахпа, ну, гьадахъ галаз санал инал ихтилат хьайи тир ман, жуван чӀал рикӀелай алайна кӀанда чаз, жуван тарих рикӀелай, тарих рикӀелай алайна кӀанда чаз, жуван район рикӀелай алайна кӀанда чаз. Районди исятда республикадиз куьмек гузвач. Са рекьяйни куьмек, это, пуларин куьмекар гузвач. Са школа атӀанвайла, Аламишедин школа, шумуд йис я, 10 йис, са кьван цӀийи куьтягь ийиз хьанвач абурувай школа. Кьвед-пуд, кьве школа квай тир проектдик, ина, сад Алидхуьруьн школа, сад Алкьвадрин школа проектдик квай тир, Гуьрехар номер 2, хандакӀар яна, са затӀни хьанвач. Ам фад тир ман. Гила проектдикайни хкудна, вся информация ава ана, серияда, ахъайнава 1 сентябрдиз, Алеппода, чи гьукуматдин, Урусатдин куьмекдаллаз 500 аял ацукьдай, кӀелдай школа ахъайна. За лагьана за, и Алеппони Алкьвадар кьве гьарф сад тирбур я лагьана за ман. Чи Алкьвадран ян ахъайзава школа, Алеппода ахъайна, гьанани ахъайрай, ахъайрай. Агъа спортивный комплекс, агъанал гьама шумуд йис жезва. Чи чӀехибуруз кӀанзава хъсандиз спорт развиватьна, гьам хьана. Я пул ахъайиз гьа цлар авайди. Набиуллагь муаллим, чун гила и ихтилатар умумиламишдайла, чун ихьтин фикирдал къвезва. Яни пуд лагьай Дагъустандин халкьарин съездин резолюцияр уьмуьрда кьиле тухузвач. Полностью. Хъсан дуьз жезвач. ГьакӀ хьайила гьаниз фикир гана кӀанда гьукуматдин кьиле авайбуру. Гьакъарни кӀанзава абурал, гьамиша гьакъарни кӀанзава абурал. ГьикӀ лугьудатӀа, аял, гьикӀ лугьудатӀа, этот, кьепӀиниваз. Ва ишехьдал, тӀалабдал. Нек гудач. Нек гун хиялдиз къведачни. ГьакӀ хьайила чна и дуствиликай, чи и пака жезвай суварикай сятералди ихтилатар жеда. Амма заз гила ина и чи съезддин эхирдиз, чи кӀватӀал хьунин элкъвей столдихъ и чи суьгьбет ихьтин са гъвечӀи шиир ава, гьам кӀелиз кӀанзава. Дуст халкьарин чешне я вун. Дуьнья гегьенш, чахъ хайи тир чил авай, чахъ чи кьакьан дагълар авай, гьуьл авай, чун машгьур тир лезгинкадин кьуьл авай, дуст халкьарин чешне я вун, Дагъустан. Ярагъи шейх Шамил чӀехи имам тир, адалатдин вири шартӀар тамам тир, женгерани зегьметдани са алам тир, дуст халкьарин чешне я вун, Дагъустан. Лезги, авар, дарги, къумукь миллетрин са хизан тир чебни къадим адетрин, хура даим акъваз авур зиллетрин, дуст халкьарин чешне я вун, Дагъустан. Россиядихъ галаз сад тир рекье аваз, аферинар къвезва дагълух уьлкве яз, вилик физвай шадлувилер рикӀе аваз, дуст халкьарин чешне я вун, Дагъустан. Вилицава рагъ амай кьван вахтуна, чи мягькемвал жеда кьакьан тахтуна, дамахзавай гьар са касдин бахтуна, дуст халкьарин чешне я вун, Дагъустан. Чун шад я Дагъустан элкъвена. Чун шад я. Шиирдайни чухсагъул. Чан сагърай. Заз квезни чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу ксар. Квезни дерди-бала, кӀвалахар авайди я. ЯтӀани куь мажбур тир Дагъустандин пуд лагьай съезддин векилар хьунал, иштирак авунал, гьакӀ хьайила квез мадни еке агалкьунар хьуй, мадни хъсан чӀехи съездра иштиракдай кьисметар хьурай. Иниз атунай чухсагъул, гьа са вахтунда заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чахъ яб акалзавай чи районэгьлийриз ва маса районэгьлийриз. Чна иналди пака жезвай Дагъустандин халкьарин садвилин сувариз тешкилнавай элкъвей стол гьа иналди акьалтӀарзава. Яб акална квез аферин.